Kei te haere tonu te whakawā mō te tangata e whakapaetia ana nāna te pēpi a JJ Lawrence i whakamate. I mate te hei tauwhiri nei i te haukerekere ia o tōna puku ki tētahi rākau pūhuki. I whara kino ōna whēkau. Ko te rīpeka o tana kōkara, arā, a Joel Lofley, e 29 nā tau te tangata nei e noho matua whāngai ana ki te tamaiti nei, hei tāna kāore nāna i kōhuru a JJ. Nā Lofley anō hoki te kī, nā nā pirihimana i taka te pēpē i te moena. Hei āpōpō ka tū te whaea o te pēpi nei ki mua i te Kōti Teitei.